kain palaam, daytoy puso ken ka sinugatan, ngemuray no kasta di kanto malipatan, tain pateg ka di kapuputman, awan mabalin ko nisu gusto ang biyag ko timang pasakit daytoy puso ito ragtiap kes sana ang kinagulib mo nagayat agayam di mana ikulbo ngemuray no kasta ano sa tigasat ko. Asisya tulay di ayate tungpal tane pinang namnaman na itulbo agar karin upaw di sa patang di kagaya mapagyaran inkalang mo to'y puso anagaya di ta sadya nagsaeme tingkain palakam daytoy puso ken ka sinugatan ngemuray no kasta di kanto malipatan tain pateg ka di kapuputnuan, awan mabalin ko nisu gusto ang biyag ko timang pasakit daytoy puso ito ragtiap kes sana ang kinagulib mo nagayat agayam timana ikulbo ngemuray no kasta ano sa tigasat ko ngemuray no kasta ano sa tigasat ko. Sabah
naragsak an napalabas kasladyak mamati alipaten di kari no inak matmata in batim an ladawang umanayen akasan sarita kasla at dakan tuwid na agsubli kanabara nga rakop mo kasapulan ka din na iti panagbiag ko agsuli pay nga ta nasam sinaan lagi pinaglabas kalman alubong pa napnuan ragsak kung nagnudi agpatingga ngem nakman gayang panagin kukuna nagita ikikitam lunagin na tirik na Amang FM nagpaido
lang.